Oh, guck mal, wie sich's aufbaut. Hübsch. Ja, doch. Sieht gut aus. Spiegelt kaputt. Und wenn du jetzt stehen bleibst, dann baut sich's nicht weiter auf. Renn! Macht's. Renn ins unfertige Level! Nee, ich kann nicht rennen. Ist wieder. Sir. Oh. Alles in Ordnung, Sir? Ja, doch. Ich war nur in Gedanken. Nur das. Und vergesst eure Einladung nicht. Master Bitch. Master Birch wird euch drinnen erwarten. Birch. Habt Dank. Wo darf ich euch abholen, wenn ihr fertig seid? Gleich vor dem Opernhaus. Und bitte beeilt euch. Es wird sicher nicht lange dauern. Dann werde ich gleich vorfahren. Oh. Da fliegt die Wand rum. Okay. Mission starten. Tödliche Vorstellung, Opernhaus, Lincoln oder? Oh. Einladung bitte. Aha. Oh. Euren Mantel bitte, Sir. Fick dich, den behalt ich. Wichser. Ich will bloß nemme. Weg, du. Ladies und Gentlemen, wenn ihr nun Neue E-Mail erhalten, das war in Brotherhood. Die E-Mails, ich hab sie jedes Mal gecheckt. Am Mittwoch macht die und die es Esse. Das war so ein unnötiger Scheiß. Das hat mich, ach Gott, hat mich das wütend gemacht. Ich glaub, das hab ich auch nie noch geguckt. Sei froh. Also sagen wir mal, in de letschte Teile, was ich do jetzt net erhofft, gab's viele Sache, wo eigentlich unnötig waren. Genauso bei Revelations, die Bombe. Waren einfach nur ein unnötiges Gimmick. Wobei die Missione, wo du sie einsetzen musst, bis jetzt, also ich hab's noch net durch, aber bis jetzt fand ich sie ganz cool. Meine Güte. Ah ja, was man jetzt noch dazu sagen soll vielleicht, die haben nur diese. Aha, okay. Die haben ja diese neue Engine, wo man dann bis zu paar tausend Stää in einem Raum darstellen kann. Ja, genau, Leit in einem Raum darstellen kann. Sollen jetzt auch ganze Schlachte möglich sein, also ganze Schlachtfelder. Bin ich immer gespannt. Abend, Haytham. Reginald? Ah, Reginald? Ich kann euch gar nicht sagen, wie froh ich bin, von dieser Wiederaufführung zu hören. Mit Abstand Gays beste Arbeit. Habt ihr es bereits gesehen? Einmal. Mein Vater nahm mich als Kind mit. Doch ich erinnere mich kaum daran. Und ich fürchte, dass ich mir diesen Luxus auch heute nicht gönnen werde. Das ist doch jetzt net de Connor. Ist das schon de Connor? Dann weiter zum Geschäft. Seht ihr ihn? Connor ist doch ein Schwarzer oder so. Nee, ein Halbindianer. Ein Halbschwarzer. Drück L, nein, drück's, nein! Ja! Finden Sie das goldene Ziel. Ich guck rechts, ich guck hoch. Da ist es doch. Da oben, ah, ja, stimmt. Da ist es. Aha. Er sitzt in einer der Logen. Okay. Ich hab grad befürchtet, dass der auf Englisch umswitcht hat. Ach so. Ja, das Theaterstück halt. Du spielst jetzt den Killer von Abraham. Nee, der hat noch gar nicht gelebt. Noch nicht? Nee, nee. Das wär sicher, dass wir da sind. Vielleicht haben wir uns in der Zeit vertan. Einen abgelegenen Ort zum Klettern finden. Okay. Steht Sarah da vorne am Vorhang hoch? Ja, wahrscheinlich da, wo die direkt vorne. Wahrscheinlich da, wo die Leiter steht, ne? Ich gehör dazu, ich spiel mit, ich spiel mit. Macht euch keine Gedanken. Sie da oben, bleiben Sie ganz ruhig sitzen. Doch etwas einfach. Okay. Okay. Wie's aussieht. Stell dir mal vor, du hockst im Kino und guckst nach links an die Wand und siehst das. Spider-Man! Oh. Da bleiben wir mal unten. Das kriegt aber auch niemand mit, oder? Auch gar nicht die Leute, die hier über auf der Ränge sitzen oder so. Da würde ich nicht hochgehen. Guck mal, die machen Liebe. Weiter geht's. Schatz. Geh vielleicht noch weiter, noch vier. An der Stelle kann ich noch weiter. Ja, ja, da, denk ich. Genau. In welcher Reihe hat er denn gesessen? Auf der anderen Seite, hat er rechts guckt. Ja, schon, aber auf welcher Höhe? Ja, ich denk, wir müssen halt eben rum, außerdem, wenn wir Die Checkpoints sagen uns das schon. Genau. Wir werden doch geguidet. Oh, the young fellas. Ha! Nuff, rechts! Nein, nimmer! Ja, jawohl! Einen Weg hinter die Bühne finden, okay. Schloss knacken, kenne mer das schon? Oh. Im Kreis drehen, um den richtigen Winkel zu finden. Dann Spannung halten, muss bestimmt noch Vibration gehen. Stimmt. Ah. Ah, er im Kreis drehen jetzt. Okay, andersrum. Vibriert er irgendwo oder kriegst du irgendwie Feedback? Nee. Ich hab. Ah, jetzt. Okay. Ah. Interessant. Also man hat's jetzt net drücke müsse, sondern e paar Mal drücke müsse. Stand ja auch wiederholt RT drücken. Ja. Einmal wär ja langweilig, da hätte man ja gar kein Erfolgserlebnis. Okay, da brauche mer Anlauf. Oh, Obacht. Du bist ein Depp. Jetzt so schlechtes Wetter runtergebrochen. Ja. Stimmt, weil ich den Teller net aufgesse hab. Was für ein dummer Satz. Ess den Teller auf. Ich ess doch den Teller net. Meine Mutter hat immer gesagt, „Gut Nacht, scheine Gegend.“ Wenn's dunkel is, seh ich nix. Kennst du den Ausdruck? Nein. Nee. Ich auch noch nie gehört. Ich glaub, du musst jetzt genau gegenüber, da musst du noch, ja. Ja, rechts. Ah, ja, doch. Das hat e bissel was von Monty Python mit der Bubble. Okay, so, British rüber. English. Immer rum. Against next session. I hate a lazy rogue by whom one can get nothing till he's hanged. Ah. A register of the gang. Ich schätze, ich muss noch Vor allem wird der Lincoln keinen Sinn machen, wenn's in England is, oder? Wie gesagt, Lincoln war später, der war ja schon in der Unabhängigkeit. Also das ist der Unabhängigkeitskrieg und das andere. Ja auch nur in Englisch. Das andere war ja schon während der Sklavebefreiung. Oh. Oh Gott, wie krass das aussieht. Ja, gell, wie schwul die alle aussehen. Also der Connor, wenn das ist. Warum seid ihr nicht gekommen? Wir hätten einen Weg gefunden. Ja. Und dann hättet ihr es gewusst. Falls es hilft. Es tut mir leid. Ja, mir auch. Ah. Hä? Verrat's net. Sag's net der Mutter. Okay, mir steuern wieder. Ich weiß jetzt net, ob ma irgendwie... Nee, verstecke müsse ma uns net großartig. Ich kann da net renne. Der Rand an der Bühnenseite. Schnell! Okay, einfach laafe. Jetzt hat's wohl jemand gemerkt. Der Mann dort! Ergreift ihn! Ein Mann ist im oberen Rang getötet worden. Also ich kann nix anderes mache als gehe. Verzeiht mir. Ja, das ist jetzt die geskriptete Sache. Muss halt nur unauffällig aussehen. Wurde ein Mann getötet. Hier ist ein Mörder. Ich rempel jetzt auch mal kenner o. Oder versuch's mal. Los, Bewegung! Ist noch links. Ah. Laut Checkpoint. Ich hab gedacht, der, so, Kamera. So. Ich denk mir bei so Sache immer, das fallt auch gar net uff, wenn jeder total geschockt guckt und einer lauft total relaxed rum. Völlig ganz normal raus, ja. Und ich hätte schon Dem ist es halt einfach egal. Einige jetzt geschnappt. Wenn du jemanden findest, ruf mich. Rechts, du musst dem Checkpoint-Ding folgen. Ach so, ja, ja. Krass, wie se alle in Rage sind. Wär ich auch, wenn die Welt sich draußen erst aufbaut. Oh Gott, oh Gott, die Welt, regnet es nicht. Es ist aber komisch Regen, wo da steht. Oh, die Kutsche. Es gibt wieder Pferde. Und wie war die Oper? Ja, langweilig, ehrlich gesagt. Halt. Das ist doch die Stimme vom Daniel Craig. Die Synchronstimme wie vom James Bond. Sollen wir los dann? Ja. Hecke Fleet und Bryce. Ja. Wie ihr befehlt. Faszinierend. Gentlemen, ich habe hier einen Schlüssel. Ach, das ist er schon. Und wenn man diesem Buch glauben darf, öffnet er die Tore eines Lagerhauses derer, die vor uns kamen. Ah ja. Die, die die Welt beherrschten, zerstörten und verschwanden. Wissen wir, was wir darin vorfinden werden? Vielleicht uraltes Wissen, vielleicht eine Waffe oder etwas Unbekanntes, dessen Aufbau und Verwendung sich uns entzieht. All dies könnten wir finden. Oder gar nichts. Oder nix. Mit so einem. Gehen Sie da entlang. Diese Vorläufer. Aber bei einer Sache bin ich mir sicher. Was immer auch darin warten mag, wird uns allen bestimmt ein Segen sein. Na, der ist aber zuversichtlich. Oder unseren Feinden, falls wir es zuerst finden. Niemals. Dafür habt ihr gesorgt. Ich nehme an, ihr wisst, wo das Lagerhaus ist. Ah, Mister Harrison. Harrison Ford. Mister Harrison Ford, yeah, yeah. Der Ort liegt sicher Man muss dazu sagen, der Renton spielt ja eigentlich grad noch Revelations. Das ist ein sehr großes Gebiet. Verzeiht mir. Oh Mann. Aber ich denk, das ist ein schlauer Bu, der wird das jetzt auch so kapieren, oder? Alter Nachzügler. Ich versteh's nicht. Können doch mal von vorne machen. Man muss auch noch dazu sagen, dass ich jetzt erst Revelations spiele, weil ich für Brotherhood, glaub ich, ein halbes Jahr gebraucht hab, weil mir's nicht gefallen hat. Aufgabe dieser Größenordnung mehr als nur mich erfordern wird. War nicht so. Mich hat's halt gestört, dass so wenig Neuerungen drin waren und es war einfach nochmal Verlängerung. Es war gutes Spiel, so nicht. Die haben ja zeitgleich das Dreier Eben. entwickelt und das andere waren halt Lücke. Ich mein, du merkst ja jetzt allein schon, wie's aufgebaut ist, dass es viel geiler aufgebaut ist. Ja. Oder also ich denk auch, das Spiel wird viel von der Story leben. Schauen wir mal. Geht nun, Haytham, und gereicht uns zur Ehre. Alla hopp. Alla hopp. So. Oh. So, das müssen wir jetzt auswählen, ne? An dere Stelle muss ich mal Lob an Ubisoft auch aussprechen. Das ist ja voll lokalisiert, also komplett synchronisiertes Spiel auf Deutsch. Und nicht schlecht, dass es trotzdem so gut wie zeitgleich weltweit rausgekommen ist. Dass man nicht noch ein halbes Jahr warten muss, weil wir müssen noch Übersetzungen machen und sowas. Ist nicht schlecht. Ach so, echt? Ja. Also, ich. Ach so. Kannst nur zurück. Ja. Ich hab gedacht, ich muss jetzt auswählen, dass es weitergeht, aber die geht automatisch und am End kannst du das dann nochmal angucken oder wiederholen. Dieses Outfit sieht so gay aus. Tja. Das sagen die in 2000 Jahr über uns auch. Ja, gut, was ist jetzt 2000 Jahr? 200 Jahr. Nächstes Jahr. Nächstes Jahr sagen die das auch. Die haben Bärte, die haben Bärte. 99 bottles of beer on the wall. Oh mein Gott, oh mein Gott. Zieht euch mal das Wasser rein. 99 Flaschen mit Bier auf dem Deck, 99 Flaschen mit Bier. Yo, ho, ho. Und ein Bottle voll Rum. Hot, hot, hot. Heute die Polen. Guck mal, der schreibt uns, steht schon vorher da. Jetzt hab ich die Linie nachgefahren. Was mach ich jetzt? Du sollst doch irgend ein bisschen was mit Seeschlachten. Warum ist der Connor so alt? Das ist doch nicht der Connor. Ne, ist er nicht. Ja, man kann auch ein Schiff steuern, hab ich gesehen bei Ja, irgend sowas war da doch. E3 Gameplay. Ja. Also die Leute sind sehr unterschiedlich. Was im ganz ersten Teil, da waren es vielleicht 10 verschiedene Sorten von Leuten. So kam's ihm zumindest vor, dass es nur 10 waren, ja. Da hat mal jeder jetzt hier mal andere Kleidung, oder? Du hast einen Weiße und net Weiße und Wir haben ein Boot! Wir haben ein Boot! Ein Boot! Ein Boot! Ob der Kenny hier drauf ist? Der Kenny steuert das Ding. Ho, ho. Du hast, da unten sind so zwei Bluetooth-Dinger. Da war grad eben einer, den ich ansprechen können. Da, genau.